right, and we're gonna go to this one. 5 minutes already. Okay, here, Visakha, and where is that? โอเคครับมีคนพิมพ์ชื่อมาที่สู่ to YouTube แล้วนะครับSteam, right, and reset, copy, and Steam, right, it's here. Okay, and Steam starter, health, and you're gonna see health, this one, okay, and health, and this one, where is that? Okay, and yeah, you're gonna see the channel, and but this one we will open the Firefox, right? Firefox is down here. Okay, Firefox. Okay, and yeah, this one. Okay, 2 people gone snook. Video. Okay, in 5G, this one. Alright, มีคนจะเข้ามาไหมครับไม่มีนะครับthen we go to your channel. Is that? Oh no. Yeah, you have to go to the YouTube studio and go to the manage มีอภิสราที่ตรงนี้นะครับอภิสรา yes, why? This is OBS, no one, this is Zoom. Oh, ครับสวัสดีครับครับได้ครับ I don't understand why ยังไม่ได้กด just go live so live podcast yeah, we're gonna see this right and upcomingมีอภิสราเข้ามาแล้วนะครับ what's that? Okay, Steam Lab, and no, it's not made for kids, it's still not private, it's public, and done entertainment education.
All right. Okay. Oh. All right. Okay. เครื่องนี้เข้านะครับซูมท่านี้มันthis one we're gonna go to sharp to sharp mid video by trading มีคนเข้าแล้วก็sharp Samsung and no sound. Yes, no sound and nothing more. And you have to monitor here your channel, and this one you have to search the account. Okay. โอเคนะครับเริ่มพิมพ์ชื่อกันมาแล้วนะครับyes open this one and you're gonna go to and to open the OBS yes, wait, move it to be there. Okay, OBS. Okay, and all right. This one. It's EE111 EE111 B07 yep so bed number 1 you're gonna watch the base number 1. Okay, test 1 2 3 โอเคเสียงใช้ได้นะครับอะไรนี่ตายแล้วokay and we send the chapter 4 chapter 4
chapter 4 EE111 chapter 4 this one to iPad. Okay, มาแล้ว to this one EE111 EE111 chapter 4 section. Okay. Good afternoon, everyone. Welcome you to EE111, which is chapter 4, right? Chapter 4. Guess. Okay. Yes. This is the section for B07, and I hope that no one is going to join more, right? And yeah, let's start our notation here. It's B07 and 17.02523. Okay, and yep, close it. Chapter 4 derivative. Yeah, this one. Okay. Yeah, this is the 4th chapter. ภาษาไทยเตรียมพิมพ์ไว้เลยนะครับจะหมดเวลานะครับว่าจะฟังหรือไม่ฟังนะครับตอนหมดใกล้หมดเวลานะครับโอเคมาก็เดี๋ยวสรุปเป็นภาษาไทยให้นะครับถ้าใครอยากฟังอยู่ต่อนะครับ Okay, let's continue our story here. I hope that everything is fine. Yes. This is a new thing, and it has less relation to the three-dimensional coordinates or three-dimensional system, which has x, y, and z coordinate, right? Okay.เดี๋ยวครับนี่เสียงดังปิดเสียง Okay. This chapter contains so many topics. The first one is an alternative way of the cross product. You have seen many things about the cross product last time, right? In the previous chapter. Here we will see another method which is actually not important, but if you really want to see what's going on or the new technique in cross product, you can see it right here. Okay. Yes. The next one is a scalar function. We are gonna review the scalar function, and the next one is vector value function, which is the extended version to this one, and the next one is next topic is parametric representation of a curve, and we will consider the derivative, which is the highlight of this chapter. Derivative is actually differentiation. Okay, as you may have ever heard before. It's differentiation actually. Yeah. What else? Yeah, that's the differentiation. Okay. The next one
is the property of vector function differentiation. Okay, we see the property after the result this topic. The next one is the chain rule for vector function, which is quite similar to the scalar version that you may have seen before in the subject of basic mathematics. All right, and the next one is the higher order derivatives of the vector function. So we have seen the first order here. We differentiate the vector function for only once, okay, only one time, and we will see the case when vector is differentiated twice or two times, and three times, okay. The order of the times of differentiation when the time of differentiation greater than 2, we're gonna say higher order differentiation. Okay, all right, and yeah, it could happen sometime if we do some thing, and yeah, it's gonna be possible that it could happen that we will need to consider the higher order or many times of differentiation to the vector function. All right, so length of a curve. Okay, we will see the application. You may ask me, what is the application of the differentiation of vector value function? Okay, yeah, the first one is that we could measure the length of any curve. Okay, even it's not a straight line. Okay, you could find the length of any straight line, right? It's not difficult. But another one is the length, the curve that is not in straight line way. Okay, and we're gonna need to see whether we could measure the length of that curve or not. The curve is more complicated than the straight line, right? The straight line, the length of the straight line is not difficult to find, right? And yeah, the first application is the length of the curve. Okay, and the next one, the last topic, is the arc length function of the curve. Okay, it's the same way as the length, but it's expressed in the function, okay, of vector value function. Okay, and yeah, the last two topics are the application to us. ก่อนสนุกครับผมฮัลโหลครับครับในซูมไม่เห็นสไลด์ผมไม่ได้แชร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้หลุดนะครับมันหลุดนะครับมาให้ก่อน all right, what's the problem? All right, question. Yeah. All right, มาแล้วหรือเปล่าครับไม่ได้แชร์หรือว่าเน็ตมันหลุดนะครับซูมผมหลุดหรืออะไรสักอย่างครับ Okay, yeah, those are all the contents that we are gonna meet later in this chapter, and I would say that ไปไหมครับไปไหมเอ่ย I would say that we could not complete this chapter ทำไมอ่ะเห็นแล้วค่ะนะครับโอเค
เดี๋ยวครับดูว่าเอาซูมหยุดเฉยเลย alright it's no problem เอาซูมไม่เห็นในสไลด์ค่ะไม่เกี่ยว right here no this and zoom to YouTube right งงครับเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาไม่ไลฟ์ให้คือเดี๋ยวมันเจ๊งครับผมเก็บชื่อคุณก็โอ้โนไม่ชนผมขอเก็บชื่อคุณก่อนดีกว่านะเพื่อความชัวร์นะครับสสิการ alright ไปไหมเนี่ยไปไหมครับwhat happened เดินครับไปไม่เลยซูมอยู่ตรงไหนเนี่ยซูมที่ไหนโชว์นี้หยุดขอแคปเจอร์เก็บไว้ก่อนครับเพื่อความชัวร์ช่องซูม to YouTube เจ๊งเลยที่ส่วนแล้วต้องเซตใหม่เลย not necessarily it's education โอเคครับขออภัยสำหรับช่อง Zoom to YouTube ครับอยู่ดีๆก็เจ๊งไปเฉยเลยครับผมไม่รู้เพราะอินเทอร์เน็ตหรือเพราะอะไรผมไม่ทราบครับ alright ไปได้นะโอเคต่อของเรานะครับไปไหมไปไหมครับที่คนที่อยู่ที่ซูมไปนะ alright okay let's continue the introduction okay you have seen many things about this chapter right and I would say that we could not complete the whole stuff here in a single lecture by today okay okay let's go ahead with our story in มันอัดไปแล้วนะคิดว่าคนที่พิมพ์ชื่อไม่น่ามีปัญหานะที่อยู่ในโอเคมันอัดไปแล้วนะครับแล้วครับขอบคุณมากโอเค let's visit the cross product in an alternative way okay in another way let V be vector of 3 by 1 okay it's a column vector that has 3 entries or 3 elements okay v1 v2 v3 v1 v2 v3 can be anything for example if you want to see example how could I go to what term here okay if you want to see the 3 by 1 vector for example if it is real right what is that vector okay what is that vector it's vector v okay we are going to consider the vector v okay let's say vm v bow math of v it's v with bow symbol
correspond, and v is the vector of 3 by 1, right? If you want to see an example for that, it's ran, whether it's ran in or ran, okay, it's 3 column or 1 like this, okay, you're gonna get the, okay, it's, if we wanna have the raw version, which is the integer, right, of example, is less than 10, and yes, something like that, and 0.5, okay, 0.5 minus, okay, this is the first example for that, okay, v and v w, right? The second vector is vector w, as you can see here. That vector w is also of 3 by 1 dimensional, okay, 3 by 1 dimension. It has three column vectors, or three rows and 1 single column. Okay, we're gonna see, if you want to see what is v1, v2, v3, w1, w2, w3, okay, we'll see it here. I don't understand why. Okay, 1. O W Y. Oh my God. Yes, I try to be careful with this right here. All right. Yes. My God. โฆษณาครับ Okay. Example is 15, but I think it's too much. We will not use that. It's too much. We use only 5. Okay, or 4. Okay, we've used this one. Okay, oh, it's too much, too small, too tiny. 6. Okay. Oh, there is no negative number at all. There is no negative number too. Why? 5. It's ran, and we use only ran. Okay. Oh, it's too simple. It's still too simple. My God, what happened? Number 10. Okay. My God, the advertisement. Oh, the number has repetition. What should we have to again? Okay, that's great. Okay, we use this number when vector v is -2, -3, and number 1, and if our vector w is given by 1, 0, okay, -0 will be the same as 0, right? It's the same thing. And the next one is 4, right? Yeah, and you would see that everything is fine. You would see that you could see that the vector v and vector w's have the size of 3 by 1, right? 3 by 1. They have 3 rows
and a single column, the number 1 here. Okay, you understand that? And there is another way. If you want to find the cross product, for example, V cross W can be determined by or from V cross W is T. You know, T is a metric. Metric is given by this one, and W is just the vector W here. But this one is the product in terms of linear algebra. Okay, vector and matrix, vector and matrix multiplication. Okay, it's quite straightforward. I hope that you may have ever passed these tasks before, right? You may have ever seen the multiplication of vector and matrix before. All right. Yes, let's go ahead with that. TV is given by all 0 according to along the diagonal elements here. Okay, along the all diagonal elements, you get 0, and you leave here V3. Okay, and the opposite position is negative V3. You leave here V1. Okay, and this one is positive, and you leave negative V1 in the opposite direction here. And the last one is negative V2. Okay, and the opposite position will be positive V2. And yeah, that's the way we are gonna use in the as a new technique. Okay, if you want to see, let's go ahead with that. Okay, okay, let's build up first the metric TV. Okay, metric TV is given by 0, 0, 0, and you know that the first off diagonal is V3 and V1, and we have here V3 as number 1, right? Number 1. So we write down here number 1, and the next one is V1, right, which is negative 2. We write down here negative 2, and in the opposite position, it's going to be negative V3 and negative V1. So this one will be negative 1, and this position will contain a negative version of this one, which is now it becomes number 2, right? Negative of negative 2, so it becomes 1. And the last position is negative V2, right? Yeah, as we have V2 as negative 3, we're gonna say this is the positive, right? It becomes now positive, which is number 3. And in the opposite direction, this one here is gonna negative version of this one. Okay, because we have left negative in front of negative 3, so we get 3 for this location. We don't need to leave the negative symbol anymore, negative sign in front of the minus sign in front of this number anymore. So this one will be minus 3, and that's it for the metric TV. And if you want to find vector the cross product of 2 vector, right? If you want to find the cross product of V cross W, is gonna be TV times vector W, right? And let's write down the matrix TV. TV is 0, minus 1, minus 3, and 1, 0, 2, 3, minus 2, and 0. And here you would have the vector W, right? Vector W
is what you're gonna have here, 104, right? So we write down the vector W right here, 104, and after that you could get the multiplication of these matrix, right? So it becomes open the square bracket, it's number 0 and number 1 and plus, right, and -1 and 0 and plus -3 and 4. All right, and in the second row we're gonna have number 1 and number 1 and plus 0 times 0 plus 2 and 4, right? You could see the combination, right? 0 and 1 we're gonna have here, and -1 and 0 we have that in this location, and -3 and 4 we have that in the last location. And for the second row element, 1 and 1, right, we have here 1 and 1, 0 and 0 we have here 0 and 0, 2 and 4, if we write down here 2 and 4 as the product. And in the third row element, 3 and 1, right? So we write down 3 and number 1, and then plus the next one will be the combination of -2 and 0. All right, -2 and 0. So we write down -2 and 0, right? And the last combination is given for 0 and 4, right? We have to include 0 and 4 here. Okay, and closing parenthesis. You could see that the result will be 3 times. Okay, 3 times of 3 elements to this one, to because the result will turn out to be the vector, right? Vector cross vector will give you vector. So yeah, that's the reason why we got that one. All right, we got something like this, and let's go ahead with the result to this one. Okay, yes, of course you could see that this is 0 and 0 and -12, right? You have 0 plus 0 and plus -12, and here you have number 1 is 0 and number 8. You have 1 plus 0 and plus 8, and you have here 3, 0 and 0, right? So you have 3 plus 0 and 0. Yeah, you got something like this, and finally we will end up with this one, right? It's going to be -12 and number 9 and 3. All right, if you don't believe me, we are gonna review right down here. It's what is B, -2 and -3 and number 1, right? And 1, 0 and 4, right? And we want to find the result, right? The cross product. So we cross W, right? It's going to be cross BMV
comma BMW. All right, and let's see what happened. Yeah, you would have here vector v -2, -3, and number 1. That's the vector v. For the vector w, we have -12. Oh, sorry, 104 and 104. And the result here we have -12, 9, 3, right? Which is this one, v cross w. Okay, this is another method. If you want to find the cross product in an alternative way, okay, in a different way, you can leave it like a linear algebra, the product between matrix and vector, right? And if you don't want to express it like this, you could say it's actually -12, 9, 3, right? In another manner, you could say it's 12i plus 9j, okay, unit vector along the y-axis, and plus 3 unit vector along the z-axis, which is vector k. All right, and that's the alternative way for the vector for the cross product of two vectors. All right, I hope it's not too difficult for you to realize that. Okay, this is another method, and you may also use the typical way in order to find the cross product. For example, if you want to use the conventional, yeah, we would have unit vector I, unit vector j, unit vector k, and here in the second row we're going to write down the components of the vector v, which is -2, -3, and number 1. And on the มาอีกแล้วนี่คืออะไรอันนี้จะลบครับทำไงลบมันก็ยังอยู่นะครับมาครับ what happened? Okay, yeah, and on the third row we are going to write down the vector w components along the third row, right? We would have right here 1, 0, and 4. All right, and after that you could use the conventional way of the determinant, right? This is the determinant method, and yeah, you could see that you would have I -3 and 4, right? It's I -3 and 4, and plus you're gonna have here j11, right? It's gonna be unit vector j number 1 and number 1, and plus the last one is k, unit vector k, and -2 and 0, right? And once we go right up in this direction, we're going to have the negative value, right? It's going to be -k and number 1 -3, and right once we go up right here 0, 1, and I, right, we're going to have plus, oh no, not plus, it's negative I and 0 and number 1, right? And the last one is 4, -2, and j. So right now j component it's 4 and -2, right? And once you go further, you're gonna have here -12i and plus j and 0k, right? This one we have 0k, and here you have plus 3k, right? And here is 0. Okay, we don't have to write anything, okay, because it yields 0. And this one is plus j8, right? So you can combine all together, right? It's gonna be -12i and plus j
9 or 9j, sorry, and 9j, right, and plus 3k. Okay, you could see that it's correspond to the correct answer, right? Negative 12, 9, and 3, which is the same as what we have here, negative 12, 9, and 3, okay, in this method, okay, TV and W, the multiplication of matrix and vector. All right. I hope that it's not too difficult for you to realize that, okay คิดว่าไม่น่ายากเกินไปนะครับสำหรับคุณที่จะครับจำเพราะว่าไม่บังคับนะครับ okay in the exam, okay you are not forced to choose any method, okay it's up to you which method you prefer, just use that one, okay which one do you are fluent, you are sure that you not have failure, then use that method. All right, in what else อันนี้ผมส่งรายชื่อของคนที่พิมพ์ในช่อง Zoom to YouTube ก่อนตะกี้นะครับที่อยู่ดีอินเทอร์เน็ตมันก็ล่มลงไปนะครับ all right now we have parsed this topic, right? We have finished it. This one, the alternative way of cross product, okay? And another one, we're gonna go to the part of this chapter, which is scalar function, and then we will see what is the vector value function, right? Scalar function, what is that? Scalar function, of course, is quite long. Okay, scalar function is a function that is scalar. Okay, it's 1 by 1. Okay, you map the function from 1 by 1 to the outcome will be 1 by 1. And scalar real value function of a real variable x could be, for example, if x is exponential negative x squared. Okay, this is the function, right? Function of single variable. And if you want to see what is the shape of this function, it's possible. Okay, if we go to this one, okay, here it's plot, right? What is that? Okay, plot of e power 2 minus x squared, right? Okay, you will see the result here. Yeah, the result will be somehow like this. Okay, it tends to be powers, but if you zoom it, it's gonna bring you something like this. Okay, shape like, but it tends to go to infinity. Okay, once your x is 0, right? Once your x is 0, it will be infinity, right? Okay, yeah, that's the shape. Okay, the shape of this function. If you want to see how it looks like, okay, yeah, that's the scalar function, right? Because we have only single input, which is variable x, to output, which is only real value, so we get that. Still, the scalar function could have also 2 variables, and that's f, x, and y. Okay, you have 2 input variables. The first one is variable x, the second one is variable y, and here you map it from with the power 2 by 1, okay, because we have 2 variables x and y. Okay, number 2 means you have 2 variables x and y.
one is single, right? Single column. And the outcome will be only a certain value. For example, 1 by 1, right? It's going to be the scalar function. It's still scalar function. And this one too, 1 by 1, which is a scalar outcome, okay, a single value. An example of the scalar value function with two variables is natural logarithm of the x squared plus y squared. Okay, and let's see what how it looks like. What is that? Log x plus y squared. Plot. They don't grab natural log. Okay. No, I don't know. What's the plot of this? No. Yeah, here. Graph is 2D, but they didn't show us. Plotting and graphing. Okay, this one. Plot of logarithm, right? X squared plus y squared. What is that? Yeah, plot this one. Okay, you could see the three-dimensional plots here. Okay, once x is 0 and y is 0, it's gonna bring you to negative infinity. Okay, it's like the hole. Okay, and here is the surface. And if you look it downward like this, okay, this is the top view. The top view of this three-dimensional surface will be somehow like this. Okay, that's the reason, the result that you could expect from right now. What else? EE111 B07 not seen. Wisdom. All right, that's the result you could expect from the plot of logarithm, which is a natural base. Okay, we simply call logarithm of Napier or something like that. Okay, in yeah, you could see the results right there. In what else? That's the function of two variables. Okay, you should have what the problem? You should have two variables, variable x and variable y. Then you could get the outcome, which is z, right? The result of the function with respect to x and y, and yeah, you get the surface. Okay, if you know only one value, it's not possible. Okay, you should also specify what is another value, and that's the function of two variables, f x y. Okay, that's the first example to that.
Now we will see another example, which is vector with more variable. What you have seen is only the function that has only 2 variables. Okay. For the function that has 3 variables, we're going to have 3 variables like x, y, and z, right? But it's impossible to plot right now. Okay, we cannot see the result of 3D of this one. Okay, it's impossible. Okay, what else? The first example of the function that has 3 variables is the absolute value of negative 3x, 4y, and 5%. Okay, and yeah, that's only the mathematical expression. We could not plot it because we don't know how to show the the fourth variable. Okay, I don't know how we express it. Okay, it's beyond the realizable method for us to understand. Okay. Yeah. I hope that if you want to see the example of this one with how we could take the value, right? Yes, of course, it's also possible. Right here we have f, right, which is negative 3x and plus 4 times y, right? 4 times y and negative 5 times z, right? And the absolute value too, right? We're gonna have here the absolute value, ABS. Wait. The absolute value, right? In the absolute value too here. And you can get f if you can get f only when you deliver the value of x, y, and z. Okay, you will not get the value of f if you don't know one of these or 2 of these, or even you don't know any value of these 3 variables at all. For example, if x is, I don't know what happened, it's 5. Okay, if y is negative 2, and if your z variable, the third variable, is equal to number 1, okay, we will see you could get the value of f from this one, right? Okay, right. It's going to be once your x is 5, is negative 15, and once your y is negative 2, it's going to be negative 8. Negative 15, negative 8 is going to be negative 15, 8, 23. Okay, it's going to be negative 23. And if you have here number 1, right, negative 23 and negative 5 is going to give you negative 28. But why we get the positive 28? Because we need the last operation, which is the absolute value. Okay, negative value of negative absolute value of negative 28, and that's why we get 28. Okay, you understand that, right? พอเข้าใจได้นะครับ because it we need to take the absolute at the end, so that's why we have we get negative we get 28. Okay, even inside we get we have negative 28 inside, but the outcome will be 28. All right, but if you, okay, please remember 28. If you choose another value, for example, if z is negative 11, for example, you're gonna get something which is not 28 anymore. Okay,
You will not have 28, or it's going to be 32, right? Like this, okay. Once you change x or y or z, the value of f will change because this function depends on 3 variables, and those are variable x, variable y, variable z. And that's the scalar function. Okay, you get only a single value, which is 32. And for the function that has even more than 3 variables, we could not use x, y, z anymore. We would introduce x1, x2 as the first and the second variable for the function f. And the last variable, let's say it's capital N. Okay, the last variable is function is the variable xn, for example. Yeah, and that's the function that has 3 variables, many more variables, right? This is a scalar function of several variables. You have capital N variables, and the mapping for this one is R3 times 1, because you need to input 3 variables, 5, -2, and -11, and then you R3 times 1, and you get the result only as a scalar, only a single value, and that's the 32. All right, that's 32 in a single value, which is R1 by 1. Okay, even it's negative, it's impossible to have negative because it's after. If the function is negative, it's still the real variable, okay, because the real number set include also the negative number, okay. And if you have many more functions, for example, you have like 10 variables, okay, you need to put it into this function, and you will get a single value like 1 by x1 square, x2 square, x square, xn square. Okay, if you want to see the example of observable variable, okay, I would say if we have like 5 variable, okay, let's wait. 3, right? In x4 is 0, for example, and x5, okay, 27, for example, and the function is sine of the sum of square, that one, right? F is sine of 1 by, right, 1 by the first variable x1 square, right, and plus, oh no, this should be the x2 square, and this x3 is x4, right, x1, x2, x3, and plus x4. Okay, you can have 5 like this. Okay, that's the let's say the capital N is number 5. We have 5 variables, and you need to leave the value to all these 5 variables, and then you get, let's see the result. Syntax error. Oh my god, อีกแล้วชอบลืมวงเล็บปิด all right, 2 1 2, okay. My god, the advertisement again. ปิดยังไง okay, right here. Okay, once you put x1 as number 5, x2 as -2, x3 as, okay, the x3 doesn't appear, but you know that this is the
ignorance, right? There should be x3, x4, f5, until xn minus 1, and the last one is xn, right? X3 is -1, x4 is 0, x5 is 27, and you just take a square and 1 by of the sum of these 5 term square, and you put it into the psi function, you get the value like this, 0.001317. Okay, this is a scalar function. Okay, you get in return as only a single variable, single value. That's a scalar function. Okay, you understand now, right? The scalar function has many cases with single variable, with 2 variables, with 3 variables, with n. Okay, capital N variables. It could be 10 variables, 100 variables, 10,000 variables, or even 1 million variables. Okay, and that's the basic thing you're gonna need to know if you go to further in the higher year of bachelor degree. Okay, even you work in doctoral degree level, in master degree level, in graduate level, you may face with the function that has several variables like this. Okay, scalar function is completed. We move to the next topic, which is vector value function. Okay, before that, let me go to toilet for a while. ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ Okay, I'm sorry for that. Let's get back to our new topic, right? Vector value function. Okay, we can simply say vector function. Okay,
What is the difference then? The difference from the scalar function is that the outcome will be a vector, and the vector is denoted by the bold symbol here ภาษาไทยก็คือตัวเข้มนะครับ Okay, it's the bold symbol. This is the typical font. If you zoom in, you're gonna see it's in the typical font. Okay, it's not thick labelled. Okay, it's not in the thick line. Okay, it's in the typical font like that. And for the vector function, we're going to use the different font, which has thicker line. Okay, like this. And yes, the vector function can depend on a single variable x as same as the scalar function. Okay, the scalar function depends on only a single variable x like this, and the mapping will be from R11 to R11, right, for the scalar function. But for the vector function, we have only a single variable, and it could be the mapping will be from R11 to let's say if the size of this function is m. Okay, let's say m is integer, is a positive integer, right? Number 10, number 3, number 4, 27, 100 million, or 10 million, up to you. Okay, m could be any number, but it's not fractional number. It should not be decimal number. 10.5 is impossible for m. Okay, m should be only integer, positive integer, right? What else? Okay, the example. Let's say if f has m components, okay, m elements in this column vector, okay, m cross 1. M times 1 means we have m rows and a single column, and we map it from 1 by 1, which is just variable x. Okay, the example of the vector value function that depends on a single variable is the following. What should it be then? Okay, let's say if m is 5, okay, we would say okay, we would build up the vector function. Let's say it's bm, okay, because oh no, we have right now a single variable, right? So we have only x. Okay, whatever you want. Okay, let's say x is number 1, and if you want to find vector f, the vector function could be any one as you want. For example, exponential of x. Okay, let's say, and the next one is logarithm of x. Okay, and the next one could be it's 1 by x. Okay, and the next one is minus x square, and the next one could be sine of x. Okay, and the next one might be cosine of x. For example, in we're gonna see. Okay, we arrive at this one. Okay, let's say we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, we have 6 when m, the capital M, is equal to 6. Okay, in this scenario, we have capital M equal to 6, and we have 6 elements. 1, 2, 3, 4, 5, 6 elements for the vector f function. Okay, and let's see what happened right here. Okay, you could get something like 2.71828 for the first entry. You could get 0 for the second entry. You could get 1, okay, for the third element. You can get -1 for the fourth element. You get, this is the sign, right? 0.84147 for the fifth element, and you can get 0.54030 for the sixth or the last element here. Okay, that's the vector value function when you have 6
components or 6 elements of the f. And let's say when x is 1, you get this value. But once you change the value of x to something else, you're going to get different value of vectors. Let's say, for example, if this one is 0, you get the different thing. Okay, the value will be different, like this, to 22,000, blah, blah, blah. And 2.3, blah, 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 right? And this is 0.1, negative 100, and negative 0.5, negative 0.8, or something like that. Okay, that's the vector value function when it depends on only a single variable x. Okay, let's consider another case, the second case, right? When the vector f function depends on 2 variables. The first variable is the vector x, the second variable is the first variable is variable x, the second variable is variable y. All right, so we have the mapping from let's do 2 times 1 because we need to input 2 values x and y, and the outcome will be the same size as before, right? It's f1 until fm. So we have m, capital M components into this vector, and yeah, let's see what happened. What should it be then? Okay, we have x and y, right? Yeah, x and y. Y will be, let's say y is 4, and let's say f is somehow like this. Exponential y. And here you have, for example, like logarithm of x and times y, okay, times y. 1 plus x, and let's say 1 divided by x, then plus y, for example, and minus x square. You may say, this is plus 3 times y, and sine x, you may say x minus y, or even cosine x, you can say x times y square is also important. It is also possible, right? So these function will depend on 2 variables, variable x and variable y, and we have assigned value for x and y here, right? This one also depends on x and y, okay, there are 2 variables x and y located here, and right here too, x minus y cosine x times y square is also another possible way. Okay, let's see the outcome, the result after this. Okay, you could see that f has, the vector f has 6 components, the first one, second one, the third, the fourth, the fifth, and the sixth one. Okay, and it's different. Okay, but you need to leave the value x and y. Okay, you have to insert the value x and y, otherwise you will not get the result at all. All right, and the next case is that it depends on 3 variables, and the last of the additional variable is the variable z. Okay, variable z here. So write down x, y, and z, and yeah, let's see an example. Let's say if you have here exponential y, you may say next one might be exponential of z, right? And here is the product x times y. You say x times y times z, and xy plus z. It's also impossible. It's also possible. The 3y, you might say this is negative 2 times z square. It's also possible.
and here x minus y. Okay, you may say x minus y and divide by z. Okay, it's another approximate way. Just what about this? This is x times y squared. You may say negative to z. Okay, to that product. It's also possible. This is now the vector f becomes the vector that depends on three variables: variable x, variable y, variable z, variable x, y, z here, x, y, z here, and x, y, z for the fourth element, x, y, z for the fifth element, and here x, y, z for the last element, the sixth element. And let's see an example to that. Okay. Oh, they don't. Yeah. The function will get an error because we didn't provide the value of the z, right? So you need to leave the value for z. If you can use any value as you want, for example, is number 2. Okay, and we will see what happens once we insert everything. Okay, now it works because we have provided value for x, for y, and for z like this, right? Number elements will be the same, which is 6. Okay, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 elements for the vector f. Okay, the capital M is number 6. Okay, that's the function which depends on x, y, and z, 3 variables. And another case is that if we have many variables, okay, many variables like you have x1 like that, x2, x3, and the last one is x4. Okay, x4 like this. Let's say x4 is negative 5, for example. And what about x1, x2? Okay, we will write down here x1, x2, x3, and if the summation would last also for x4, we're gonna write down here x4, and here is x1, x2, x3, and if we multiply it also with the last x, which is x4, okay, and here we have x1, x2, x3, and we add it also to the last one, which is x4, and here we have x1 square, x2, and here is x3, and if we have another term for z, right, we may say simply multiply by x4, okay, this term, and for this we have x1, x2, and here x3, x3. Let's say we add it by x4. Okay, and what about the last component? Let's say this is x1, x2, x3. Okay, and the last component might be plus 7x4. Okay, or even square. Okay, square like that. Okay, and yeah, it should work right now. We have, oh my god, what is that? Okay, it should work right now. Oh, syntax error. What's the problem? Oh, 7x4, right? Sorry for that. It should be a star as the multiplication. Okay, right now it turns to be even the complex value. So because we consider only the real value at this level, we will not do that. Okay, logarithm, right? Logarithm,
where is which one? The second component, localism, right? So yes, let's say it's negative x4. Okay. Okay, let's say it's negative or plus x4. In it's nothing wrong. Okay. Yeah. Once you have 4 variables, the first one is 10, the second one is 4, the third one is 2, and the fourth one is -5. You put it into that function, which depends on 6, that has 6 entries, 6 elements, and it depends on 4 variables, x1, x2, x3, and 4, right? This function, and you get the vector value function of 6 elements. Okay, this function depends on 4 variables here. Okay, the length of f is 6. Okay, and that's the example of the real value vector function of several variables. You have 6 variables. Oh, sorry, you have 4 variables and 6 elements. Capital M is 6. Capital N is 4 at the moment for this example. Now we move to another topic, which is the parametric representation of the curve. Okay, let's see where we are. We have finished the vector value function. We are going to talk about this one here, parametric representation of a curve. All right, parametric representation of a curve. Okay, the vector that is measured from the origin of the Cartesian coordinate to the portion of an object is given by the vector r. Okay, vector r that depends on time t2, right? And I times x, and j times y, and k times z, right? These x represent the coordinate along the x-axis, y represent the coordinate along the y-axis, and z represent the coordinate along the z-axis. For any particle, if they want to move in the 3-dimensional system. Okay, and yeah. In terms of unit vector, we could say it as the summation with the positive cascaded to each term like this. And in linear algebra, we just say 3 components inside a square bracket like this. Okay, without unit vector I, with unit vector t, without unit vector k. And x, y, t are position function. T is the parameter on which the position function in x, y, z axis depend on. Okay, it might be time, it might be any quantity as you want. Okay, find the curve of RT which is equal to vector r cos t, r sin t 0, and it's row vector, and it is transposed from 0 to t. Okay, from 0 for t between 0 and t in the Cartesian coordinate. Right. Yes, of course, it's a curve, right? You know that x is this component, y is this component, yt is this one, this is xt, this is zt, right? Zt is 0, xt is r cosine t, yt is r sin t, and because we don't know the shape of this one, right? We don't know the shape of this one, but I don't know, whatever. Okay, the way to realize the shape of this one is you have to guess, okay, what should it look like. One way is that you may observe that this is r cosine, this is r sine, so this is actually the location along
the x and y axis, and when x is r, right, and let's say this is the angle t, and you could see that this is r, right? Oh, this is vector r, this is vector, this is distance r, here is r cosine t, right? Oh. And you could find that here you would have r cosine t, and here you would get r sine t, right? Okay, and yeah, when your t, which is the angle, rotate from 0 to 2 pi, when this location is changed from this point, is from 0 to pi. And what is the shape of this one? It's going to be a circle, right? Circle that has no value along the z-axis at all. Okay, it just lie on the z and y xy plane. Okay, it just lie on the xy plane like this. Okay, it just lies on the xy plane only. All right, and the way to express it in a circle way is that you just take the square of the x component, you're gonna have r cosine t square, and the second term is the square of the y component, which is y square t, and after that you're gonna have a square of r sine t, and here you have r square cosine square plus r sine square. You distribute the power of 2 to those two elements, okay, r and sine. You distribute number 2 to r and cosine, you're going to have r squared cosine plus r squared sine squared. And after that, you could say there is a common term, which is r squared. You just take the r squared out of this summation, and r squared will get out of the parentheses. You have here cosine square and plus sine square, and from the basic trigonometric identity, you know that cosine square x plus sine square x for whatever value x, right, is going to remain number 1. So that's why we have here r square only. Okay, and once you get this equation, x squared plus y squared equal to r squared, what is that? That's the circle. Okay, and that's the circle. Okay, this is the circle expression, right? You may have ever seen before. The circle expression. Okay, สูตรของวงกลมนะครับ Okay, x squared plus y squared is equal to r squared. And yeah, finally we are going to conclude that the curve RT, which is equal to r cosine t, r sine t, and 0 from 0 to 2 pi will be x squared plus y squared equal to r squared when set t is 0. Okay, and it is actually the circle which is plotted here, okay, along the xy plane, because because this root just lies on the xy plane. Okay, it has no value along the z-axis at all. All right, I hope you would understand. It's not too difficult at all. All right, the next one is now let's move to the next example. This is a cosine t when rt is a cosine t, and
yt is beside t and set t is 0, it looks like the previous one, right? R cosine t, R sine t, but this one is A cosine t, B sine t. A and B might be different from each other. Okay, A and B might be different from each other. So what should it be then? What is the shape of this one? What do you think? คิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปทรงเลยครับก่อนหน้านี้เขาให้มาเป็น r cosine t r sin t เราพิสูจน์ออกมาว่ามันเป็นวงกลมได้ใช่ไหม what is the shape of this curve what should this curve look like then ครับมันจะออกมาเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น a cosine มันไม่ใช่ r ไม่ใช่เลขเดียวกัน what should it be then เป็นอะไรดีครับ What is the shape of this curve? What should this shape look like then? ควรเป็นเท่าไหร่ดีเอ่ยครับควรเป็นรูปทรงอะไรดี Let me check the comment in the chat. Something.ไม่มีใครตอบมาแล้วเขียนมาว่านี่โจทย์ข้อนี้มันควรจะออกมาเป็นรูปทรงอะไรนะครับไม่มีใครตอบมานะ Any idea to that? Okay, during the time I'm waiting for your answer, I'm gonna capture your appearance here in YouTube channel. ครับระหว่างที่รอคำตอบคุณผมก็จะ capture รายชื่อคนที่เข้ามาคิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างอะไรดี What is the shape that this curve will look like?ออกมาเป็นอะไรดีครับ No answer from you. Okay. The way to solve this is that you have to form up xt and yt. Okay, xt and yt is like this, and if you move a to the left hand side, right, you're gonna have xt divided by a equal cosine t, and yt divided by b equal
psi t, right? And psi t is like that. Okay. And once you take the square of this equality, of these two equalities, you're going to have 1 by x by a square equal to cosine square, y by b square equal to sine square, right? And yes, of course, yeah, once you take the square to this one, right, you're gonna have x square t divided by a square equal to cosine square t, and y square t divided by b square will be equal to sine square t. And after that, you may combine these two equations together, okay, by adding them together. You're gonna have once you add them together, you will get on the left hand side, right, you have x squared t divided by a squared plus y squared t divided by b squared equal to psi square t plus cosine square t, right? And you know that this one will give you number 1, right? So we would have the result as this yellow. Okay, you will get x squared t divided by a squared plus y squared t divided by b squared equal to number 1, okay, which is this one here. Okay, and what is this? This is what is the shape of this one? This is the oval, right, or ellipse, right? This is the ellipse. So ภาษาไทยเรียกว่าวงรีครับ okay, this is the intercept for the x-axis, this is the intercept for the y-axis, right? There are two values, right, positive and negative value for that. All right, yeah, we can conclude that this is actually the oval, or simply speaking, it's ellipse. Okay, หรือภาษาไทยเรียกว่าวงรีครับ okay, this is the ellipse. Okay, this is an ellipse with x-intercept plus and minus a, y-intercept plus and minus b. The shape of this one might be like this. When a is equal to 3, okay, the x-intercept will be number 3. Okay, if you project this one onto this, it's going to be negative 3. If you project this one onto the x-axis, that's the number 3. And if you project this one to the y-axis, you're gonna have minus 4 and 4. Okay, and that's the intercept value. Okay, in yeah, this is the oval. Let's talk about this when our curve is denoted by r cosine t and r sine t, and the set coordinate is no longer 0. Okay, it's not 0 anymore. It's not 0 anymore, and let's compare it to the previous example. Let's compare it to the previous example. This one. Okay, this is the current problem. You could see that in the previous problem, once we get a circle, we would have r cosine t, r sine t, and 0, right? But this one is almost identical, almost the same, but it's not the same. R cosine t, as same as the former example. R sine t, as same as the former example, and the set component, which is 0, is going to be ct.
Okay, ct is different from 0. So you have ct right now. Okay, and what is the shape of this one then? What do you think? คิดว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ดีครับ What do you think then? What should it be? คิดว่าควรเป็นมันจะออกมาเป็นอะไรครับรูปทรงอันนี้ Any idea to that มีใครพอตอบได้ไหมครับ Any idea to this? When no one deliver the answer, okay. Of course, when you go in the formal way, right? X squared plus x squared plus y squared, you will get r squared. That's the circle, but the curve looks like the circle, but the set component is gonna go up. Okay, it's gonna rise, and it depends on c. If c is positive, the curve will be higher and higher, right? If you look from the top view, it's going to look like this as a circle. But if you look in a side view like this one is higher and higher because it increases with variable t. Okay, when the t is increasing, you're gonna have higher level of the location, and that's the curve here. And what is the name of this curve? It's known as helix. Okay, helix. Or you may imagine the size of spring, spring or inductor. It has also the shape like this, like a helix. All right. Okay. Now we move to. Okay, you have seen parametric representation of a curve, right? Now we're gonna move to the derivative of vector value function. Okay, the curve is denoted by the vector r, and that's the parametric representation of a curve. Now we move to another, to the next topic, to this chapter, which is the derivative. Right? We arrive here at derivative of vector value function, and okay. Now, when f is the mapping from 1 by 1, okay, it depends on only the single variable t, to 3 by 1, let's say f1, f2, f3, like this. And if a is a real value number, what should be a real value? Okay, if a is a real value number, and the function f1, f2, f3 are continuous at x, if the limit of f1 when t approaches a, and f2 when t is approaching a, f3 when t is going to reach a, will be f1a, f2a, f3a. Okay, now derivative of the vector f at point a can be denoted by this one. Okay, t is equal to a, or differentiation of this function, and insert the value x equal to a simply like that, or f that with parentheses a, or f dot, okay, above f with parentheses a. All of these mean derivative of ft at point a. Okay, and if the vector function ft is continuous at a and 20 holds in this equation, holds, or 20 holds true, derivative at x position can be expressed by this one. Okay, differentiation of ft by with respect to t at t equal to a will be limit of h to 0, 1 by h, and f a plus h, and f
additive FA. That's the general expression, but we will not use this one. This is the result for the basic calculus, but this is for the vector function, right? You may have not seen before, provided that the limit here exists. Okay, the differentiation will emerge when the limit is possible. We say that ft is differentiable at a if differentiation of ft with respect to t at t equal to a exists. Okay. Yeah. If we could find the derivative and we substitute derivative to that value, we could say that f is differentiable at that point, at that location, which is point A. The derivative of vector value function is a tangent vector of the curve in space. Okay, is the vector that represent the tangent or the tangent. I don't know how to say. Yeah, how it is a line compared to the vertical line. Okay, that's the tangent line or tangent vector. As we have learned in the section of line through a point and parallel to the vector, the tangent line at point A can be represented by this one. So tangent line could be found from the function at point A plus s and differentiation of the function at point A. Okay, when s is a scalar, s is a scaling factor. Let's consider the first example about the derivative of vector value function. Find the tangent line L to the curve of ft when ft is denoted by cos t, sin t, and t at t equal to 2 pi. Right. This is the straightforward question. You have to start from this expression, equation 22. All right. And what is that? Well, where's this? Page 17. Okay, the tangent line formula could be found from this one, right? Equation 22. In yeah, the first one is that we substitute the function at that location when t is equal to 2 pi, right? ft is cosine t, yt is sin t, zt is simply t. So if you substitute 2 pi to the variable t, we're gonna have cosine t, right? And sorry, we will have cosine 2 pi, right? When once you substitute t as 2 pi, so it's going to be cosine 2 pi. And the next one is sin t, right? When t is 2 pi, we're gonna have sin 2 pi. And the last one, without any trigonometric function, is simply t, variable t. So we will have t 2 pi here. All right, and let's talk about the detail. Cosine of 2 pi will be the same as cosine of 0 degree, right? So yeah, we could not do anything. It's cosine of 0 or cosine of 2 pi is equal to number 1, and sin t or simply sin 2 pi is equal to sin 2 pi, right? Sin 2 pi is equal to sin 0, which is actually 0. So we end up with 1, 0 and 2 pi for the first component here. Once we substitute the point A to the function. And the next one is we have to add it with the s parameter. And the first differentiation at the location A.
Okay, now let's make the derivative of differentiation. Okay, you leave this one to the function ft, right? But it's a vector function. Okay, please don't forget it. And we distribute d by dt to the first component, to the second component, and to the last component, the third component. The derivative will appear here inside the angle bracket. All right, you have now differentiation of cosine t with respect to t, and the second component is differentiation of sine t with respect to t, and the last one, which is the variable t, is differentiated with respect to t. Okay, let's talk about the first one. Differentiation of cosine will give you negative sine t, right? The second component, sine t, okay, will give you the differentiation result as cosine t. Differentiation of sine will be equal to cosine. And if you differentiate t with respect to t, you're going to have number one because these are the same variables, right? And once you get the result in terms of variable t, negative sine t and cosine t, you may substitute t by 2 pi, okay, because this is the location A. So we substitute 2 pi into sine t, cosine t, and number one. Yes. And we will get, of course, again, sine 2 pi. Sine 2 pi, cosine 2 pi, okay, sine 0 or cosine 0. Sine 0 will be 0, so that's why we have here negative 0 or simply 0. Cosine 2 pi or cosine 0 will be equal to number 1, so that's why we have number 1. And the last one, which is the result from dt by dt, is going to be number 1. So once we arrive at this, we don't have to do anything more, right? This is the result from the second component in this expression. So if you leave s in front of this and make the summation to the first term that we have prepared in equation 23, we're going to have the vector L, which is the tangent line, and it will be equal to 1, 0, 2 pi. And once you distribute s to each component, you would have 1 s and 2 pi plus s. Okay, in in parametric form, we would say x is equal to 1, y is equal to s, and z is equal to 2 pi plus s. Okay, now in parametric form, we can represent the tangent line as a set of points x, y, z as follow. X is equal to 1, y is equal to s, and z is s plus 2 pi. Okay, it depends on the variable s. And let's move to the next page then. The velocity vector of the object can be written as, you know that if t is the variable of time, t here is variable of time, we would be able to find the value of variable of we would be able to find the differentiation of v with respect to the input argument, which is the variable t. And we start from the position vector, right, which is the vector r, which is the vector r, right? Okay. When we want to find v, we need to differentiate r with respect to t, and r is the location vector, right? Position vector of that entire. So so where is the
they use the information from '12, right? 12. Is this one. Okay, if we have the position vector like this xt by t and set t along the vertical axis of the single column like that, and yes, of course, we distribute the d by dt operator to each component. Okay, and after that we have dx by dt, dy by dt, dz by dt, and after that it depends on whatever the problem will ask you. They may provide the vector r or not. It depends on the problem. Okay, if m is the mass of the above object, the momentum vector of the object could be p is equal to mv, right, from physics. You just multiply the whole result in the former vector by m, which is the mass of that object. Okay, and let's talk about the property of the vector function differentiation. How could we manipulate many terms related to the vector value differentiation, right? If k is a scalar and if c is a constant vector, so you please note that this is written in both symbol phase, both symbol font, and this one is written in a typical font. And this is only scalar, this is vector, and if ut is a real value scalar function, ft is another real value vector function. This is scalar function, this is vector function, and gt is another real value vector function, right? And the property of vector function differentiation emerges as differentiation of constant with respect to t will remain 0. A differentiation of the product k to f will be k, and differentiation of f only. Differentiation of plus or summation or any subtraction will be the distributed already vector like that, d by dt of ft plus or minus the same thing of d by dt of gt. And if we have the product of two terms, y, t, and ft, okay, at the moment we have only two new parentheses. If ut is multiplied by ft, and we want to make the differentiation, right? The result will be quite similar to what you have seen before. It's differentiation of the second term plus differentiation of the first term, but this is the product of two terms all the time. Okay, that's the chain rule actually. That's the chain rule. And for the vector function differentiation, if you have the, of course you know that vector has two ways of multiplication, right, or product. The first one is cross vector. The first one is dot product. The second one is cross product, right? Yes, of course. ft dot gt will be ft dot dgt by t. Okay, that's the first term with differentiation the second term, and for the second term with differentiation of the first factor, which is ft. Okay, as before, the cross product will be very similar. If you want to make differentiation of f cross g, it's going to be ft cross dt, and the second term will be dft by t times gt. Okay, these are the property of the vector function differentiation in chain rule.
for vector function, right? Chain rule for vector function. Okay, chain rule. If ft be a differentiable vector value function of t, and if alpha is a differentiable scalar function of s, okay, and t is equal to alpha actually, and if fs could be written as the composite function f alpha and fs, and this function is differentiable with respect to s2. Okay, if the composite function f alpha s could be found for any s, we can show that the ft by the s will be the ft by the t and dt by the s. Okay, because we want to make the differentiation with respect to variable s. All right. Okay. That's the chain rule in a higher order derivative function. What is that? Okay, you may not completely understand if I don't provide example to you. You will see the example later, I think. Okay, the n order derivative of ft at part A could be found from could be written as d with the power of n dt t with the power of n and ft when t is equal to a. And the next one is that you may use the short version, which is d power of n dt raised to n times fa. Okay, and another way is that you don't have to write d by dt at all, and you simply leave the bracket, small bracket, and write down how many times you want to differentiate, and that's n, capital N, sorry, small n with the bracket parentheses. And here you just write down the point you want to observe, okay, the derivative. And the next one will be very similar to the former one, but they just change the parentheses from the square bracket to the circle bracket. Okay, if the n minus order derivative, okay, the order below the desired function. Okay, if the order derivative of all n minus 1 derivative of f1, 2, 3 are continuous at part A, and if the limit from the limit of the variable t to a, right, of f1 will be equal to dt power of n minus 1 and dn minus 1, right? Yeah, the limit exists, right? We arrive at the formula, right? And the differentiation of the order n of ft at location t equal to a will be something like this, as same as the calculus. Assume that the limit here exists, okay, it's possible. We say that ft is differentiable at point A up to n if differentiation n like that, t equal to a dn minus 1 or any order, right, exists. Now we could find the acceleration of the vector. Once you study the first order vector function derivative, now it's time to apply the knowledge of the twice derivative. Okay, here the acceleration, as you know, it is the from physics subject, right? It's the rate of change of the velocity, right? Yeah,
We have two dots because we consider two times of differentiation. We have two slash bars because we have two slash. We have that's to represent the number of differentiation as 2, right? And here is written in d by dt squared, the typical calculus format, but related to number 2. Okay, we will find derivative twice. Okay, in vector form, you just distribute d by dt squared to each component of vector A, which is the acceleration. In another quantity that you could find from physics is the force, right? The force field vector force could be found from Ft equal to m times at. Okay, a is the acceleration for it, and it's actually the twice differentiation of vector r, and you get also m. That's that. And yeah, if you write it in terms of d by dt, you have to make differentiation twice, and you can also distribute it into each component of the vector f in terms of xt, yt, and zt. Okay, and length of a curve. Length of a curve is the distance that you could find from any curve. Let's say if ft is xt, yt, and zt, be a vector of curve in R3. Okay, R3 is the Cartesian coordinate, right? This is the location along the x-axis. Here is the location along the y-axis, and there is the location along the z-axis. And the domain includes the interval a and b. So this value could be found from a and b, but it might be found more extensively later. Okay, in order to solve this one, right, from interval from the interval a to b, suppose no section of the curve is repeated. Okay, if the curve is repeated, our method here will no longer be valid, and the arc length L of the curve, okay, a curve ft from point A to point B could be found from the integration from A to B, from point A to point B, and the norm of derivative vector of that function, right? First differentiation, and you take the norm operator, and then you integrate it. Okay, you make the integration to that. For example, find the length L of the helix from t equal to 0 to t equal to 2 pi, right? So let's write down. เดี๋ยวผมแสดงวิธีทำให้ดูบ้าง Okay, the helix, right? From the formula, we're gonna use the L equal to A from A to B, and the norm of d by dt, and vector ft, okay, and dt. All right, and as you know, our ft is helix, which is this one. Okay, helix. Okay, ft is helix, which is cosine t and sine t, comma t. All right, and if we want to observe the length from 0 to pi, so t is in between 0 to pi. All right.
So one round, right? And now the length, okay, we're going to substitute this one into this one. Okay, yes, the first thing you have to observe is d by dt of vector ft. So you would have d by dt of angle cosine t sine t comma t. Okay, and the way to do is to distribute. The way for us to do is that we need to distribute this one to each three components. So it's going to be d by dt cosine t, right? And d by dt of sine t, comma d by dt of t. Okay, let's go further, and you know that differentiation of cosine is going to be negative sine t, and negative differentiation of sine will be cosine, right? Cosine t. Differentiation of t with respect to t will be only number one, right? And after the next step, the next step is that we have to leave the norm onto this, right? We're going to say norm d by dt, right, of the vector ft will be, of course, norm is the square root of all components, right? Negative sine t square plus cosine t square and plus 1 square, right? And you might see that this is actually sine square plus cosine square, right? Sine square and cosine square. So we have finally square root of sine square t plus cosine square t and plus number 1, right? And you know that this is actually equal to the number 1, right? So we will end up with the square root of 1 plus 1, which is square root 2. And the square root 2 is actually equal to 1.414. alright ผมอาจจะขอเลือกเร็วนิดนึงครับเพราะว่ามีธุระต้องไปยื่นเอกสารนะครับที่ตึกวอร์ซอนนะครับเรื่องงานวิจัยนะครับyes and we're gonna need to put it into this, right? Differentiation, this one, length. L will be integration from 0 to 2 pi of this value, which is square root 2. And what is that? dt, right? dt. So it's equal to square root 2 of t when t is from 0 and t reaches to pi. So it's going to be square root 2 to pi minus 0. So it's going to be 2 square root 2 and pi, right? And if you leave it into the calculator like this one, 2 times h cubed rt number 2 n times pi, it will be 88857. Okay, it's going to be 8.857. Okay, approximately. So the length of the helix, okay, the length of this helix, this shape, for one round is around 8 point blah blah blah. Okay, 8 point around 9. Okay, 8
and blah blah blah. Okay, the length of this curve is 8 point blah blah blah. And let's go further. Okay, once you know how to use that, now the arc length function of the curve, right? Arc length function of the curve is characterized by ft. Okay, the arc length function of the curve of ft is given by s. Okay, it's quite similar to the arc length. Okay, the arc length will make the integration from point A to point B, but the arc length function will make the integration from point A to variable t only. All right, variable t only. Actually, this one is incorrect. I have to use another variable. It should be tau, dummy variable. Okay, this one should be also tau. This one should be also tau. Okay, it's not good to use variable t, okay, or even use the variable u, because that's the dummy variable. Okay, dummy variable. Okay, explains ft helix. Okay, ft cosine from t to 0 to t to s in terms of arc length function s. Okay, we're gonna need to express ft, right, in terms of s. Okay, let's compute the arc length function. Arc length function, right? Arc length function. So s, right, which is a function of t, will be integration from a to variable t of the norm d by d tau of f vector f tau norm and d with respect to tau. All right, we're going to use variable tau, the dummy variable, instead of variable t. Okay, but otherwise we get confused. T is only the single variable here. Okay, yes, of course, we have seen before that the helix has the norm of d by d tau of f. Okay, tau as square root 2, right? This is only square root 2. So the whole thing here is actually equal to square root 2, right? So we're gonna go ahead with this, and st will be integration from variable a to t of square root 2 d tau. Okay, sorry for that. Variable tau. So you have here square root of tau. Once you substitute tau equal to a and tau is equal to t, right? And it's gonna be the square root 2 plus parentheses and t minus a. All right, and yes, that's it, which is a function of t. And we need to explain cosine t in we need to express ft in terms of s. So we need to find t in terms of s. In order to find t in terms of s, you have to move everything to the left hand side, right? Move square root 2 to the left hand side, move minus a to the left hand side. So finally your t will be 1 by square root 2 of s and plus a. Okay, and that's t. So you know, once you know that t is equal to that quantity, we're going to express the helix in terms of s. Okay, and what is that? Once we know that vector ft, which is helix,
is equal to cosine t comma sine t and t like this. We're gonna express t. We substitute t by that value, right? We're gonna have cosine t. Oh no. 1 by square root s plus a. Okay, for that, and sine 1 by square root 2s plus a, and the last one t, which is actually 1 by square root 2s plus a. All right, and that's it for this problem. Okay, I'm not sure whether it's correct, and this is also the answer. See, is that correct? No, it's square root 2s. Why? Sorry for that. Because our a, okay, from t equal to 0 to s, so our a is actually 0, right? So a is 0. So a is 0. We don't have a at all. A is 0, right? So actually we don't need to write down. So this is already correct, okay, without a. Okay, without a at all, because a is 0. Sine 1 by square root and s, and 1 by square root 2. 1 by square root 2s, okay, without a, because a is 0, and that's it for, okay, which correspond to the answer here. Okay, so the lecture of today, will finish right now because we reached the end of this chapter, the 4th chapter. วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีความสงสัยอย่างใดนะครับณัฐกิจเพิ่งมาครับใครมีข้อสงสัยอันใดนะครับก็โปรดถามนะครับแล้วก็คนที่จะเรียนภาษาไทยก็เดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงนะเพราะผมต้องเขาถามแล้วว่าอาจารย์จะเข้าไปกี่โมงครับผมจะต้องไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเรียนภาษาไทยก็เดี๋ยวผมรีบสรุปให้นะครับณัฐกิจเพิ่งมานะครับ alright เดี๋ยวโยนwhere is that ไปแล้วนี่ this one okay throw away ณัฐกิจใช่ไหมตรงนี้ก็ณัฐกิจนี้ด้วยโอเคสำหรับวันนี้นะครับบทที่4นะครับเราก็เรียนกันหลายเรื่องนะครับแค่ว่ากันหลายเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องการ cross vector นะครับโดยที่ใช้สูตรผลคูณระหว่างเมตริกกับเวกเตอร์นะครับเป็นวิธีใหม่นะครับซึ่งคุณจะใช้วิธีเดิมก็ได้นะครับก็เรื่อง Scalar Function นะฟังก์ชันที่ออกมาเป็น1 คูณ 1เป็น Vector Value Function ครับฟังก์ชันที่ให้ค่าออกมาเป็นฟังก์ชันที่ให้ค่าออกมาเป็นเวกเตอร์นะครับแค่มันก็จะออกมาเป็น m คูณ 1อะไรอย่างนี้นะครับParametric representation of a curve ก็คือการแสดงเคอร์ฟโดยรูปของ Parametric นะครับแล้วก็การดิฟฟังก์ชันที่เป็นเวกเตอร์นะครับแล้วก็คุณสมบัติของการดิฟฟังก์ชันที่เป็นเวกเตอร์นะครับแล้วก็กฎ
ลูกโซ่นะครับเชนรูลของการดิฟของเวกเตอร์นะครับแล้วก็การดิฟอันดับที่สูงกว่า2นะครับเลนส์เราเคอร์ฟคือความยาวของเคอร์ฟแล้วก็อาร์คเลนส์ฟังก์ชันซึ่งจบไปเมื่อกี้ครับโอเคเวกเตอร์2 อันนะครับที่จะมาcross กันนะครับ cross ก็คือคูณนะผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์สมมุติเป็น v1 v2 v3 นะมี3ตัวครับแล้วก็w เป็น w1 w2 3นะครับก็คูณก็ยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวเลขมา-2 -3 1ครับมีแล้วก็104ครับสำหรับเวกเตอร์ที่2ครับก็การ cross vector สูตรอีกแบบหนึ่งก็คือเอา metric tv ครับมาคูณกับเวกเตอร์ w tv เป็นเมทริกที่สร้างจากเมทริก tv เนี่ยคือเมทริกที่สร้างจากเวกเตอร์ v นะครับสร้างยังไงนี้ v1 v2 v3 ใช่ไหมก็ตรง diagonal นี่ให้เป็น0หมดนะครับแล้วก็เขียนไป v3 v1 ส่วนตรงสะท้อนนะครับก็จะเป็นค่าลบนะครับลบ v3 ลบ v1 แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นลบ v2 สะท้อนออกไปเป็นบวก v2 ครับนั่นคือเมทริก tv มันเป็นเมทริกที่มี0 diagonal แล้วก็สร้างมาจากเวกเตอร์ v คุณก็จับมาคูณกันนะครับคูณกันแบบเวกเตอร์เมทริกนะครับในเรื่องนี้ก็คูณให้ดูละมันก็ออกมาเป็นไง-12 9j -2i บวก 9j บวก 3k ซึ่งถ้าคิดแบบวิธีธรรมดาวิธีแบบเด็ด ijk v วาง w วางคุณก็จะได้ค่าเดียวกันครับก็คือมันถูกครับสูตรนั้นไปลองหลายๆ cross product ได้ครับScalar Function นะครับก็สามารถเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นได้กับตัวแปรเดียว x ตัวแปรเดียว x y นะครับยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชัน e ยก x ลบฟังก์ชัน e ยกลบ x ยก2นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ขึ้นกับ2ตัวแปรก็อย่างเช่น ln ของ x กำลัง2บวก y กำลัง2นะครับฟังก์ชันขึ้นกับ3ตัวแปรก็มีหลายแบบนะครับยกตัวอย่างเช่น absolute value ของ-3x บวก cy ลบ 5z คุณต้องใส่ทั้ง3ค่าคุณจึงจะได้ค่า f นะครับส่วนฟังก์ชันที่ขึ้นกับ n ตัวนะครับ n ตัวก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับโอเคมาเหมือน sin 1ส่วน x 1ยก2 x 2ยก2แล้วไปเรื่อยจนถึง x ตัวสุดท้ายยกกำลัง2นะครับโอเคส่วน vector value function ก็เป็นอันนี้มันจะออกมาเป็น1คูณ1หมดเลยนะครับเห็นไหม output map ประมาณ1คูณ1 r 1คูณ1 r 1คูณ1หมดเลย r 1คูณ1ครับส่วน input คุณแล้วแต่ว่ามันมีตัวแปรกี่ตัวนะครับแต่ถ้า vector value function ขาออกมันจะเป็น m คูณ1ครับขึ้นกับว่า vector นั้นขนาดเท่าไหร่นะครับเช่นขนาด m สูง m เงี้ยมันก็จะมี m คูณ1นะครับส่วนตัว input ถ้ามันขาเข้านะครับใส่ x อันเดียวก็จะเป็น1คูณ1อันนี้ขาเข้าใส่ x 2ตัวก็เป็น2คูณ1มีตัวแปร2ตัว x และ y นะครับส่วนถ้ามีตัวแปร3ตัวนะครับก็จะเป็น x y z ออกก็ยังเป็น m คูณ1อยู่นะเพราะ f เป็นเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์จะเขียนตัวเข้มนะครับโอเคมาแล้วก็ขาเข้าก็เป็น x y z มี3ตัวเป็น3คูณ1นะครับแล้วก็ในที่นี้ x มี n ตัวนะครับก็เป็น n คูณ1แล้วก็สูง m ใช่ไหมก็จะเป็น m คูณ1นะครับมันแล้วแต่เลยว่า vector value function นั้นมันขึ้นกับตัวแปรกี่ตัวนะครับ m อาจจะไม่เท่ากับ n ก็ได้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันอิสระจากกันการแสดงเคอร์ฟอยู่ในรูป parametric form ก็คือเมื่อเคอร์ฟ position vector มันมีสมกับแกน x เป็น xt สมกับแกน y เป็น yt สมกับ z แกน z เป็น zt นะครับขึ้น t เป็นค่าอะไรก็ได้เช่นเวลาหรือว่ามุมก็ได้นะครับโอเคไหมก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเคอร์ฟให้มาเป็น r cosine t r sin t เนี่ยก็เล็งๆอยู่แล้วพอดอยู่แล้วปล่อยให้ t วิ่งจาก0ถึง2 π ใช่ไหมมันคือการหมุนจุดรอบรัศมีหนาเหมือนคุณกับกลางวงเวียนนะครับโอเคไหมแล้วคุณก็หมุนวงเวียนคุณหมุนครบรอบคุณก็จะได้วงกลมนะครับเราก็เลยจัดรูปโดยใช้พื้นฐานเอกลักษณ์ชั้นม.ปลายนะครับก็คือ cos กำลัง2บวก sin กำลัง2เท่ากับ1ครับคุณก็จะพบว่านี่มันคือสมการของวงกลมนะเราก็เลยสรุปว่าไอ้เคอร์ฟเนี้ยแกเป็นวงกลมนะครับวงกลมวางอยู่ที่แกน z นะครับวางอยู่ที่ระนาบ x y โดยที่ z เป็น0นะครับนั่นคือ
รายละเอียดครับส่วนอันนี้ a โคไซน์ t b ไซน์ t นี่จะแตกต่างไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ r เดียวกันนะก็จับ a ไปหารจับ b ไปหารนะคุณก็ยก2ยกกำลัง2ครับทั้งคู่ก็จะได้เป็น x ยก2 a ยก2 y 2 b ยก2จับบวกกันเพราะว่าเอาซีขวาโคไซน์กำลัง2บวกไซน์กำลัง2อีกแล้วซึ่งมันเท่ากับ1แล้วก็หันเขียนทางขวาให้เป็นเลข1คุณเพราะว่ามันคืออะไรเนี่ยคุณมันคือสมการวงรีนะครับ intercept ตัดกัน x บวกลบ a intersect ตัด b บวกลบ b ครับแต่แกน y บวกลบ b นะครับเราก็เลยสรุปว่าแกอันเนี้ยแกเป็นวงรีตัดแกน x ลบ3กับ3ตัดแกน y ลบ4บวก4นะครับถามว่าตัดยังไงก็ตัดก็นี่ไงแกน x แกน y x axis y axis อยู่ตรงนี้โอเคป่ะเนี้ยคือ x axis อันเนี้ยคือ y axis โอเคป่ะอันเนี้ยคือ y axis นะครับแกน x แกน y นั่นเองนะครับก็คือตัดที่3ตัดที่ลบ3ตัดที่4กับตัดที่ลบ4นะก็คือตัวหารเขาครับตัวหารเลขอะไรก็เลขนั้นครับยกตัวอย่างเช่นถ้า a เป็น3 b เป็น4ก็จะตัดที่ลบ3แล้วลบ4โอเคต่อมาถ้าค่าทางแกน z มันไม่ได้เป็น0มันจะเป็นยังไง r cos x เป็น r cos y เป็น r sin ก็ถ้า c เป็นเลขมากกว่า1นะครับเลขมากกว่า1ก็จะลอยขึ้นนะครับจะลอยขึ้นแน่นอนส่วน x และ y เป็นวงกลมแต่ว่า z มันไม่ได้เป็น0นะมันจะลอยขึ้นนะครับมันจะเป็นวงกลมแต่ว่าช่วงที่มันกวาดมามันก็จะลอยขึ้นสูงขึ้นครับเขาเรียกอันนี้ว่า helix นะครับไซโคลก็ได้หรือว่าสปริงก็ได้เรียกว่าขดลวดเหนี่ยวนำก็ได้นะภาษาไฟฟ้าถ้าภาษาเครื่องกลก็เรียกว่าสปริงนะครับสปริงแต่ไม่ได้หลายขดแค่รอบเดียวนะครับโอเคไหมderivative of vector value function นะครับก็คือถ้าแต่ละตัวสมมุติมี3อันนะครับสมมุตินะคุณจะ m ตัวก็ได้นะเป็น10ตัว100ตัวล้านตัวก็ได้สมมุติในที่นี้3ตัวง่ายๆแต่ละอันสามารถลิมิตมันหาค่าได้นะครับต่อเนื่องที่จุด a เนี่ยแล้วการดิฟเวกเตอร์ f เทียบ a เนี่ยก็คือสามารถเขียนได้แบบนี้ก็ได้นะครับ d/dt ของ ft t เท่ากับ a อันนี้ดีสุดรายละเอียดสุดถ้ามันเมื่อยนะครับก็เขียนสั้นๆโดยที่เปลี่ยน t เป็น a ซะก็คือต้องแทนสุดท้ายจุด a หรือถ้าเมื่อยกว่านั้นอีกก็เขียน f dat ไม่ต้อง d/dt แล้วนะครับก็เขียน f a ไปเลยนะครับแล้วก็f dot a นะครับแล้วก็มันก็มาจากพื้นฐานแคลคูลัสครับก็คือ take limit ผลต่างแล้วก็ infinitesimal ค่าต่างมันเล็กๆนะครับนั่นเป็นการดิฟนะครับก็การดิฟมีประโยชน์อะไรก็อย่างเช่นถ้าเราจะหาเส้นตรงผ่านจุดแล้วก็ขนานกับเวกเตอร์ดังที่เราเคยผ่านมานั้นมันก็ใช้ความรู้ตรงนี้นะครับก็คือคุณไปดิเวกเตอร์นั้นเสียแล้วที่จุด A แล้วก็บวกด้วย s เป็นค่าสเกลาอะไรก็ได้จำนวนจริงครับส่วนอันนี้เป็นการแทนค่าของ f ที่จุดนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น helix f t เท่ากับโคไซน์ t ไซน์ t แล้วก็ t แบบนี้จงหาเส้นความชันนะครับ l ที่ผ่านเคอร์ฟอันนี้ที่จุด2 พายก็ก้อนแรกนะครับเราต้อง fa ไปเลยแทนที่จุด2 พายนะคุณก็แทนไปโคไซน์ 2p แน่นอนคอส0ออกมาเป็น1ไซน์2 พายหรือไซน์0แน่นอนออกมาเป็น0 t เท่ากับ2 พายมันก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับมันก็2 พายนะครับก้อนแรกได้แล้วจบนะครับก้อน2ดิฟก่อนแล้วแทนที่จุด a นะครับดิฟก่อนก็ดิฟโคไซน์นะครับฟังก์ชันเขาให้มาอย่างนี้โคไซน์ดิฟโคไซน์ดิฟไซน์ดิฟ t ดิฟโคไซน์ได้ลบไซน์นะครับดิฟไซน์ได้โคไซน์ดิฟ t ได้1จากนั้นมี t อยู่ตรงไหนเราแทน t ครับตรงนี้มันไม่มี t แล้วมันเป็นเลข1ก็เขียนเลข1มาเรื่อยๆ t 2 พาย t เท่ากับ2 พายใส่เข้าไปที่โคไซน์ t เท่ากับ2 พายใส่ที่ลบไซน์นะครับเป็นลบไซน์2 พายโคไซน์2 พายไซน์2 พายหรือไซน์0ออกมาเป็น0ครับโคไซน์2 พายหรือโคไซน์0ออกมาเป็น1ครับก็เป็น0 1 1ไปนะครับดังนั้นอันนี้0 1 1อันนี้ออกมาแล้วว่าเป็น
1 0 2 พายคุณก็จะมาแทนใส่ตรงเนี้ยคุณก็จะได้เวกเตอร์ L ทันทีนะครับพอได้เวกเตอร์ L เราก็จะรู้ว่าอ๋อ xt มันคือ1 y มันคือ s นะครับหรือว่า zt หรือว่า z s ก็ได้มัน2 พายบวก s นะครับนี่คือฟอร์ม parametric form เขียนให้สมบูรณ์ก็คือเซตของคู่อันดับ x y z โดยที่ x เท่ากับ1 y เท่ากับ s ก็คือลอกมาครับ z เท่ากับ s บวก2 พายโดยที่ s เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับต่อไปการประโยชน์ของการดิฟเวกเตอร์นะครับก็คือใช้ในการหาความเร็วนะครับถ้าคุณมีเวกเตอร์ชี้ตำแหน่งคุณก็ดิฟ1 ครั้งคุณก็จะเป็นเวกเตอร์ความเร็วนะครับถ้าคุณเอามวลไปคูณนะครับมันก็จะกลายเป็นโมเมนตัมในภาษาฟิสิกส์ไปนะครับก็ใช้การดิฟเวกเตอร์นะครับคุณจะถามว่าดิฟเวกเตอร์แล้วได้อะไรนะครับก็คือหาปริมาณพวกนี้ได้ต่อไปคุณสมบัติของการดิฟเวกเตอร์นะครับก็ดิฟค่าคงที่ได้0นะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรดิฟค่าคงที่คูณกับฟังก์ชันนะครับให้ดึงค่าคงที่ออกมาได้ดิฟฟังก์ชันที่บวกลบกันก็ดิฟทีละก้อนแล้วค่อยบวกลบกันทีหลังก็ได้นะครับดิฟฟังก์ชันคูณกับสเกลาร์ก็หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าธรรมดานะครับโอเคไหมเหมือนกันนะครับส่วนที่เพิ่มมาก็คือเวกเตอร์มันจะมีการดอทกันกับคอสกันก็ใช้เหมือนกันนะครับมันดอทก็คือคูณใช่ไหมก็เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าไปนะครับส่วนข้างหลังก็หน้าคอสหลังคอสหน้าใช่ไหมก็เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะครับบวกหน้าคอสดิฟหลังบวกดิฟหลังคอสดิฟหน้าคอสหลังนะครับก็คือสลับดิฟตำแหน่งกันนั่นเองก็จะบวกกันนะครับโอเคเอาเชนรูลนะครับก็คือการดิฟโดยเปลี่ยนตัวแปรนะครับสมมติถ้าเรามี ft โดยที่ t เป็นฟังก์ชันของ s ด้วยอัลฟาเราก็สามารถดิฟเทียบ s ได้นะครับโดยที่คุณดิฟเทียบ t ไปแล้วคุณก็ไปดิฟ t เนี่ยเทียบ s อีกทีเพราะว่า t แกเป็นฟังก์ชันของ s นะครับhigher order ก็คือดิฟตั้งแต่อันดับ2ขึ้นไปครับมากกว่า1ก็เขียนเลข2เลข2อะไรอย่างเงี้ยครับก็ notation คล้ายเดิมนะครับคุณเขียนไประบุตำแหน่งก่อนหน้านี้มันไม่ระบุใช่ไหมมัน order 1อันนี้เขียนไปว่าเลข2เลข3นะต้องเลขเดียวกันนะข้างบนข้างล่างก็เขียนกี่ครั้งก็คือดิฟกี่ครั้งตามนั้นนะครับเรียกว่าถ้าออเดอร์ต่ำกว่า n นะครับได้แก่ n ลบ1ออเดอร์ทั้งหมดมันหาลิมิตได้นะครับอนุพันธ์ของเวกเตอร์ออเดอร์ที่ n นะครับอันดับที่ n ก็จะสามารถหาค่าได้แบบนี้โดยที่ notation นะครับก็สามารถเขียนได้เป็น diff ออเดอร์1ออเดอร์2ออเดอร์3ไปถึงออเดอร์ที่ n ครับที่จุด a นะครับแล้วก็ถามว่า higher order เรียนไปทำไมนะครับก็อย่างเช่นดิฟอันดับ2มันคือการดิฟอันดับ2ของตำแหน่งมันจะเป็นความเร่งนะครับก็คือ at นั่นเองในฟิสิกส์ถ้าเราเอา m ไปคูณกับ a มันก็คือกฎของนิวตันและ fma ละก็คือคุณดิฟเวกเตอร์ตำแหน่ง2 ครั้งคุณจะได้ความเร่งแล้วคุณคูณแมสกันไปคุณจะได้แรงทันทีโอเคlength of curve นะครับก็คือความยาวของ curve นะครับของฟังก์ชันหนึ่งมันเป็นการประยุกต์ใช้การดิฟของเวกเตอร์นะครับสูตรของมันก็คือความยาวเท่ากับอินทิเกรตโดยที่ตัวแปรวิ่งจาก a ถึง b นะครับแล้วก็นอร์มนะครับนี่นอร์มนะนอร์ม d by dt ของ ft นะครับคุณก็ดิฟเวกเตอร์แล้วคุณก็หานอร์มรู้ใช่ไหมก็คือ square root ของแต่ละ element ยกกำลัง2บวกกันโอเคแล้วก็มาอินทิเกรตก็คือมันยุ่งทั้งดิฟมันหานอร์มด้วยแล้วก็อินทิเกรตด้วยผสมกัน3อย่างครับ length of curve ความยาวของเส้นโค้งยกตัวอย่างเช่น helix นะครับ helix เป็น cos t sin t ลบแล้วก็ comma t ให้หาความยาวของมันตั้งแต่0ถึง2 π ก็คือให้หาว่าไอ้สปริงขดเดียวเนี่ยสปริงรอบเดียวอันนี้สปริงรอบเดียวนี้นะครับยาวเท่าไหร่นะครับวิธีทำก็คือท่านเป็นเชือกนะคุณก็จับปลายหนึ่งอีกปลายหนึ่งดึงนะครับ
แล้วก็ดึงให้มันตรงแล้วไปวางเทียบกับไม้บรรทัดคุณจะทราบความยาวแต่มันทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรูปที่วาดขึ้นมาในคอมพิวเตอร์วิธีทำก็คือใช้สูตรทางแมททางคณิตศาสตร์เนี่ยครับหา length of curve ไปนะครับก็ฟังก์ชันเวกเตอร์ระบุตำแหน่งที่มันวิ่งไปตามเส้นนี้นะถูกกำหนดด้วยโคไซทีแล้วก็ทีโดยที่ทีวิ่งจาก0ครับมี0มุมกวาดไปเป็น2พายก็ครบรอบคุณก็จับใส่เลยในสูตรนี้นะครับ ft ก็รูปนี้นะความยาวเนี่ยเท่าไหร่ก็ดิฟโคไซทีดิฟไซทีนะครับก็ภาพเห็นมาแล้วนะดิฟโคไซลบไซดิฟไซได้คอสนะครับแล้วก็ดิฟทีก็ได้1ใช่ไหมจากนั้นคุณหานอมก็คือเอาแต่ละอันยกกำลัง2บวกกันนะครับก็ลบไซยก2โคไซยก2แล้วก็1ยก2จับบวกกันถอดรูทแล้วก็สังเกตนิดนึงนะครับถ้าคุณไม่ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมันจะยุ่งเลยไซกำลัง2บวกกำลัง2ได้1 1บวก1เป็น2ก็สแควร์รูท2นั่นเองรูท2ไม่เกี่ยวอะไรกับ t คุณก็ดึงออกนะคุณก็อินดิเกตไปธรรมดาครับง่ายๆมันก็จะออกมาเป็น2รูท2พายซึ่งประมาณ 8.8 กว่าโอเคไหมมันถ้าคุณดึงเชือกตรงนี้ตึงๆตรงๆนะครับให้กลายเป็นเส้นตรงมันจะยาว 8.857 หน่วยนะครับโอเคไหมส่วน arc length function นะครับ arc length function ก็คล้ายๆ arc length แต่ว่าเขียนอยู่รูป s นะครับ indicate ไม่ได้จาก a ถึง b แค่จาก a ถึง t นะครับแล้วก็ติดอยู่รูป s แทนนะครับว่ามันจะยาวเท่าไหร่ขึ้นกับ t นั่นนะครับโอเคมันก็คือ arc length แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นกับลิมิตตัวบนนะครับโอเคไหมตัวเริ่มต้นเราวิ่งจาก a ไปยกตัวอย่างเช่นถ้า helix นะครับตัวนี้มันไม่ได้วิ่งจาก0ถึง2พายวิ่งถึงค่าใดๆค่า s อย่างเงี้ยเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ไปอินดิเกตไปดิฟนะครับดิฟแล้วก็อันนี้มันไม่ยากนะครับแล้วหานอมก็ออกมาเป็นรูท2เหมือนเดิมแล้วคุณอินดิเกตปล่อยทีวิ่งจากทีไม่ใช่ทีนะต้องเป็นเทาเดี๋ยวผมไปแก้ให้ครับปล่อยเทาวิ่งจาก0ถึง t นะครับคุณก็จะได้ t เลยตรงๆเพราะว่าลิมิตล่างเป็น0ครับก็คนนี้เขาถาม helix อยู่ในรูปของ s ใช่ไหม s มันเท่ากับรูท2 t t มันก็เลยเป็น1ส่วนรูท2 s ก็มี t อยู่ที่ไหนบ้างตรงนี้เราก็แทนด้วย1รูทส่วนรูท2 s ดังนี้นะครับโอเควันนี้ภาษาไทยก็จบให้แล้วนะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ EE111 นะครับ B07 นะครับมีคำถามอื่นใดโปรดถามนะครับถ้าไม่มีแล้วจะปิดเครื่องแล้วนะครับผมต้องเชิญครับเดี๋ยวผมหูฟังไหนดีโอ้ sorry เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันเปิดหูฟังยัง sorry เชิญครับฮัลโหลครับครับ s มาจากไหนก็ตรงนี้ไงครับปากกาผมอยู่ไหนคุณเห็นไหมว่าช่วงเนี้ยคุณได้ว่า s เท่ากับ square root 2 t ลบ0เห็นไหมครับซึ่งมันเท่ากับ root 2 t นั่นเองเมื่อคุณย้ายข้างย้าย root 2ไปอยู่ทางซีกซ้ายคุณจะได้ว่า t เท่ากับ1ส่วน root 2 s เห็นไหมครับแล้วเขาบอกว่าให้แสดง helix อยู่ในรูป s ก็คือให้เขียน f เวกเตอร์ f เนี่ยอยู่ในรูปของตัวแปร s แทนเรามี t มีความสัมพันธ์กับ s แบบนี้ t อยู่ที่ไหนแล้วก็เอา1ส่วนรูท2 s ไปแทรกใส่มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเป็น1ส่วนรูท2 s ดังนี้ครับครับครับทำไมถึงติดนอร์มก็ติดเทาผมใช้ตัวแปรใหม่ครับใช้ตัวแปรเทาดีกว่าจริงๆใช้ตัวแปร t มันก็ได้แต่ว่ามันจะไปงงกับลิมิตข้างบนไงจริงๆให้ดีห้ามใช้ตัวแปร t ให้เป็นตัวแปรเทาตัวแปร u อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ t เพราะว่า
มันจะซ้ำกันแล้วมันจะงงนะครับมันผิดหลักทางคณิตศาสตร์ผมก็สอนมาหลายปีแล้วเพิ่งสังเกตนะตรงนี้ต้องเป็นเทาหรือตัวแปร u อะไรก็ได้นะครับโอเคไหมมันจะทำให้คุณงงใช่ไหมหรือว่าไงอะไรนะครับอีกรอบครับดังๆหน่อยนะครับทำไมถึงเหลือเทาคะก็คุณสมมติคุณมีอินดิเกตจาก3 ถึง 7ของรูท2 dx อย่างเงี้ยมันจะเหลืออะไรอ่ะมันก็คือรูท2อินดิเกตวิ่งจาก3 ถึง 7ของ dx ถูกไหมครับมันก็จะเป็นรูท2โดยที่เท่ากับ x โดยที่ x เท่ากับ7และ x เท่ากับ3จากนั้นคุณก็หาผลต่างไว้7 ลบ 3ได้4ใช่ไหมคุณก็รูท2คูณกับ4นั่นเองมันก็เหมือนกันว่าคุณโยนรูท2เนี่ยเอามาไว้ข้างหน้าตัวถั่วงอกตรงเนี้ยเพราะมันไม่เกี่ยวกับมันเป็นเข้าคงที่นี่รูท2มันไม่เกี่ยวกับ x รูท2ไม่เกี่ยวกับเทาแล้วโยนมาไว้ข้างหน้าคุณก็จะเหลืออันนี้ผมเร็วไปก็ได้ผมเร็วไปผมก็จะช้าๆตรงนี้ผมเร็วไป it's equal to อันนี้เป็นเท่าไหร่นะวิ่งจาก a ถึง t ใช่ไหมแล้วก็รูท2 d เทาใช่ไหมครับมันก็คือ square root 2อินดิเกตวิ่งจาก a ถึง t แล้วก็ d เทาเข้าใจไหมก็คือดึงรูท2ไว้ข้างหน้าดื้อๆเพราะมันเป็นค่าคงที่นะครับแล้วเป็นเลข5เลข7เลขลบ10ลบคนคงที่อะไรก็ได้เลขล้านเลข10ล้านเลข 58.269 คุณดึงออกมาไว้ข้างหน้าได้เลยเพราะมันไม่เกี่ยวกับตัวแปรเทาเพราะคุณดึงออกมามันก็เหมือนอินดิเกต dx ธรรมดาโอเคไหมครับอินดิเกต dx x มันก็ต้องปรากฏขึ้นใช่ไหมเพราะนี่เป็น x กำลัง0เลข1x ปรากฏขึ้นแล้วคุณก็แทนนี้เทาปรากฏขึ้นคุณก็แทนค่าเทาตามตัวถั่วงอกบอกว่าวิ่งจาก a ถึง t เนี่ยตัวขอบเขตล่างเป็น a ตัวขอบเขตบนเป็น t อย่างเงี้ยครับได้ไหมครับครับdiff x เท่ากับ1ตรงไหนครับใช่ครับเช่น dt by dt เท่ากับ1ครับ dx by dx เท่ากับ1ครับ dy by dy เท่ากับ1ครับ dz by dz เท่ากับ1ครับเท่ากับ1หมดเลย dr by dr ก็เท่ากับ1ครับมีอะไรอีกอ่ะ ds ด้วยds by ds ก็เท่ากับ1ตัวแปรอะไรเทียบกับตัวแปรนั้นก็ออกมาเป็น1ครับเพราะว่าเราลดกำลังไงอันนี้ t ยกกำลัง1ใช่ไหมก็จะเป็น t ยกกำลังอะไรถอยลงไป t ยกกำลัง1แล้วก็ถอยออกไปอีก1ก็จะเป็นอะไรลบ1มันก็เหลือมาเป็น t ยกกำลัง0ซึ่งมันเท่ากับอะไรมันคือเลข1ครับโอเคป่ะในฐานที่ว่า t ห้ามเป็น0นะโอเคป่ะมันก็เป็น1ครับครับอันไหนครับดังๆหน่อยครับ d เท่าทำไมไม่เท่ากับ1ตรงนี้ครับโอเคผมต้องสอนพื้นฐานแคลคูลัสคุณแล้วเขาไม่สอนคุณมาโอเคคุณดูอินดิเกต dx นะยังไม่ต้องใส่ลิมิตนะเป็น indefinite อันนี้มันคืออินดิเกตเลยครับมันคืออินดิเกต x ยกกำลัง0 dx ถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าโน้ตไว้ก่อนว่า x ยกกำลัง0มันเท่ากับอะไรเท่ากับ1ถูกไหมครับก็คือมันแอบมีเลข1แทรกอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับx ยกกำลัง0มันคือเลข1แต่การอินดิเกตเขาบอกว่ามันคือการมันคือการเพิ่มกำลังครับโอเคไหม x ยกกำลัง0คุณมี0เดิมคุณเพิ่มไปอีก1บวก1แล้วก็
จับหารด้วย0 บวก 1นะที่คุณมีนั่นโอเคไหมแล้วก็ทั้งหมดนี้มันต้องหารด้วยบวกด้วย c นะเพราะเป็น indefinite มันไม่มีขอบเขตบนขอบเขตล่างครับโอเคไหมดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็น x ยก1หารด้วยเลข1บวก c ซึ่งมันก็คือ x บวก c นั่นเองนะครับโอเคไหมสรุป integrate dx ออกมาเท่ากับ x บวก c c ข้างที่ถ้า integrate 3 ถึง 5 ของ dx มันก็จะออกมาเป็น x โดยที่แทน x ล่างเท่ากับ3แทน x บนเท่ากับ5คุณก็จะได้5โอ้ sorry คุณก็จะได้5ลบ3ซึ่งเท่ากับ2โอเคไหมครับถามว่า integrate วิ่งจาก0ถึง s ของรูท2 d เท่ามาได้ยังไงก็คุณก็ดึงรูท2ออกไปก่อนรูท2ไปวางไว้ข้างหน้าก่อนก็จะได้เป็นคุณเอารูท2เนี่ยมาไว้ข้างหน้าก่อนนะครับรูท2 integrate วิ่งจาก0ถึง s คุณได้ integrate d เท่าถูกไหมมันก็เหมือนกันนะครับว่า integrate dx มันคือ x บวก c integrate dx 3 ถึง 5 คุณก็ได้ x โดยที่ x แทนล่าง x แทนบนพอเข้าใจไหมครับมันก็เลยเป็นรูท2โดยที่เท่าวิ่งจาก0ไปถึงตัว s ขอบเขตบนทีนี้คุณก็จับลบกันครับมันก็ออกมาเป็นรูท2เปิด s ลบ0มันก็เลยออกมาเป็นรูท2 s แบบเนี้ยครับโอ้ sorry เป็นตัวแปร t ดิเนาะตัวแปร t ครับขอโทษครับผมเบลอโอเคตัวแปร t t อันนี้ t โอเคคุณก็จะได้t ตรงนี้โอเคไหมแล้วก็ตรงนี้ด้วยโอเคไหมตัวไปที่ตรงนี้โอเคไหมมันก็เลยออกมาเป็นรูท2 t ตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นรูท2 t คือ a มันไม่มี a มันเป็น0ครับก็จะเป็นรูท2 t คุณก็สลับใช่ไหมพอเป็นรู้ว่า s เท่ากับรูท2 t คุณก็สลับโยนรูท2ไว้ซีกซ้ายคุณจะได้ t เท่ากับเท่านี้แล้วคุณก็มาแทนในเวกเตอร์ f มี t เท่าไหร่คุณก็แทนไป1ส่วนรูท2 s ไปนะมี t อยู่ตรงไหนบ้างมี3ที่นี่1 2 3ก็แทน1ส่วนรูท2 s ไปจบตามที่เขาต้องการแล้วบอกว่าเขาต้องการให้เวกเตอร์มันอยู่ในรูปของ s เราก็ทำให้มันอยู่ในรูปของ s ตัวเนี้ยมันไม่มี t เลยมีแต่ s เห็นไหมครับเชิญครับไม่เสมอไปครับอันเนี้ยโจทย์เนี้ยง่ายมันเผอิญออกมาเป็นรูท2เข้าที่ถ้ามันไม่ออกมันจะติดรูทแล้วโหอินทิเกรตยากครับอันนั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับwhere is that ผมจะเพิ่มหน้ายกตัวอย่างเช่นถ้าเวกเตอร์ f ของคุณเป็นsorry for that ft ด้วยเป็นยกตัวอย่างเช่น e ยกลบ t กับ t แล้วก็อะไรดี sin t อย่างเงี้ยถ้าถามว่าคุณจะหาเลนส์ของมันนะครับเลนส์ก็อินทิเกรตวิ่งสมมติปล่อย t วิ่งจากเอาเท่าไหร่ดีคุณอยากได้เท่าไหร่0 ถึง 2 พายก็ได้0 ถึง 2 พายปล่อยอินทิเกรตวิ่งจาก0 ถึง 2 พายของ ft norm ใช่ไหม norm dip ของเวกเตอร์ ft อย่างเงี้ยมันไม่ง่ายนะข้อนี้ไม่ง่ายนะครับยากเลยแหละต้องคอมพิวเตอร์เลยก็จะออกมาเป็นอินทิเกรตวิ่งจาก0 ถึง 2 พาย
นอมของการดิฟ by dt อ่ะของเวกเตอร์พวกนี้ e ยกลบ t แล้วก็ sin t แล้วก็ปิดแล้วก็ d ผม d เท่าดีกว่าไม่เอา dt อ่ะมันผิดหลักครับ d เท่าดีกว่าdt ได้ดิเพราะว่ามันไม่มีตัวแปร t ข้างบนมันไม่ใช่ arc length function โอเคตรงนี้ dt ได้โอเคถัดมานะครับก็เป็นsorry คุณต้องปิดนอมตรงนี้ด้วยก็อินทิเกรตวิ่งจากเหมือนเดิมอยู่0 2 พายเปิดนอมดิฟได้เลยดิฟ e ยก t e ยกลบ t ได้ผิดครับได้ลบ e ยกลบ t ครับเพราะว่าคุณต้องดิฟตัว exponential มันด้วยมันได้ลบ1ก็ต้องกระเด็นมาส่วนดิฟ t เทียบ t ได้เลยดิฟ t เทียบ t ได้เลยได้1ครับดิฟ sin t เทียบ t ได้ cos t คุณก็ติดนอมของเวกเตอร์ไว้แล้วก็ dt เตรียมอินทิเกรตขั้นตอนถัดไปก็คือการหานอมนะครับนอมก็อินทิเกรตวิ่งจาก0 2 พายนอมก็เปิดอะไรเปิดรูทใช่ไหมยาวๆเลยก้อนแรกยก2ครับก้อนแรกยก2ได้ลบ e ลบ t ยก2บวกกับก้อน2ยก2เลข1ยก2บวกกับก้อน3ยก2 cos t ยก2แล้วก็ dt เห็นไหมครับมันจะออกมาเข้าที่ไหมล่ะอันเนี้ยมันไม่ออกนะโอเคไหมคุณก็ต้องจำใจยอมใช้คอมพิวเตอร์แล้วอย่างเงี้ยครับก็ออกมาเป็นอะไรมาเป็นลบเป็นบวกใช่ไหมยก2ก็เป็น e ยกลบ 2t แล้วบวก1แล้วบวกโคไซน์กำลัง2 t แล้วก็ dt ถามว่าออกไหมอินทิเกรตอันนี้ไม่ออกครับยากอินทิเกรตไม่ได้ยากมากโอเคอินเทอร์เน็ตหลุดแล้วอันนี้ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเครื่องผมสงสัยไอ้ Streamlab นะครับมันหลุดโอเคมันจะไปต่อยากมากคุณก็ถ้าคุณจะทำนะครับมันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะมันเกินความสามารถแล้วล่ะวิธีทำก็ประมาณแล้วไปที่เว็บไซต์ Wolfram Integration ครับintegration calculation ดีกว่าโอเคนี่ integral calculator นะครับคุณก็ถ้าคุณอยากรู้นะว่ามันออกหรือไม่ออกนะให้คุณเข้ามาเว็บไซต์นี้ก็พิมพ์นะครับเราจะพิมพ์อินทิเกรตอะไรsquare root ใช่ไหม square root no sorry sqrt square root ของ e ยกลบ e ยกลบ 2x เราเปลี่ยนเป็น x นะครับตัวแปร x นะเพื่อให้มันเว็บไซต์มันรับง่ายๆครับบวก1ครับบวกโคไซน์ปะโคไซน์นะบวกโคไซน์ยก2นะอะไรครับโคไซน์ x ยก2อย่างเงี้ยแล้วก็ขอใส่ลิมิตนิดนึงนะครับลิมิตล่างเป็น0นะครับลิมิตบน2คูณพายนะครับโอเคไหมเป็นแบบนี้นี่คือโจทย์เราเห็นไหม0มันไม่ได้แล้วมันมือไม่ได้แล้วครับอันนี้ต้องยากแล้วอันนี้มันยากแล้วต้องเครื่องแล้วครับ e ยกลบ 2x บวก1บวก cos ยก 2x แล้วเปลี่ยน t เป็น x หมดเลยนะเพื่อว่าเว็บไซต์มันรับเฉพาะตัวแปร x นะครับก็กด go ครับไม่รู้มี
ออกรับหรือเปล่านะครับออกหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับไม่ได้อินดิเกตไม่ได้เห็นไหมถ้าไม่ได้ก็ไปเว็บไซต์ของ Wolfram ครับ Wolfram Integration นี่น่าจะออกintegration ครับ with Wolfram Integral Calculator ก็ copy โค้ดเดิมเรามา copy โค้ดเดิมครับนี่นะครับ integrate limit ด้วยดิฟเทียบ t นี่ได้รับ t เท่าไหร่2 พายใช่ไหมนี้0ใช่ไหมครับอันนี้อะไรนะ square root ของวางเลย copy วางโอเคเทียบ x ก็ได้เทียบ t เปลี่ยน t ก็ได้ให้ตรงๆกับคุณที่คุณต้องการ t นะครับอย่างเงี้ย t นะคอสยก2 t ก็เท่ากับครับดูนะครับว่าออกหรือไม่ครับนี่ออกมาแล้วนะครับนี่ 7.8214 ครับมันมือไม่ได้นะครับ 7.8214 นะครับมือไม่ได้ต้องคอมพิวเตอร์ทำให้นะครับ1 บวก e ยกลบ 2t นะครับบวกคอสกำลัง 2t dt นะครับวิ่งจาก0 ถึง 2 พายนะซึ่งปัญหาเราเลยนะ 7.82 เคิร์ฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยเคิร์ฟมันจะแกว่งๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็0 ถึง 2 พายก็เลย6มานิดนึง6.28โอเคไหมพื้นที่ใต้เคิร์ฟของอันเนี้ยก็ได้ 7.8214 ครับส่วนเว็บไซต์อันนี้เจ๊งไปแล้วไม่ออกครับเอาออกได้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหม 7.82139 แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเคิร์ฟมันจะเหมือนกันอ่ะเห็นไหมเคิร์ฟ2 เว็บไซต์เนี่ยมันจะเคิร์ฟเหมือนกันแต่ว่าสูตรโค้ดฟอร์มมันออกมาได้เท่าไหร่มันไม่ได้นะครับเห็นไหมเขาใช้เชิงเลขอย่างเดียวนะครับไม่สามารถตอบได้ว่ามันออกมาเป็นฟังก์ชันอะไรอินทิเกรตออกมาแล้วแทนด้วย0 2 พายมันไม่ออกวัดกันตรงๆเลยวัดพื้นที่ใต้เคิร์ฟตรงๆเชิงเลขเลยนะครับออกมา 7.8214 แบบหยาบๆแต่ถ้าจะเอาแม่นก็คือ 7.82139 คุณจะเห็นว่า39มันปัดขึ้นเป็น14เห็นไหม13914นะครับก็อันนี้มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันนานนิดนึงครับโอเคไหมก็พอได้ไหมครับฮัลโหลครับคือถ้าไปติดหลุดไม่ไหวแล้วพึ่งเว็บไซต์เลยนะครับโอเคไหมถ้าการบ้านมันไม่ออกเพราะโจทย์อันเนี้ยไอเฮลิกเนี่ยนะครับหรือว่าไซโครนเนี่ยนะครับหรือสปริงเนี่ยครับมันเป็นง่ายเพราะว่าไซน์กำลัง2บวกคอสกำลัง2มันออกมาเป็น1พอ1พบ1ก็เป็นเลข2ใช่ไหมรูท2ก็เป็นเข้าคงที่มันไม่ขึ้นกับ t แต่ของเราอันนี้รูท2ก็ดึงออกมาหน้าเครื่องหมายถั่วงอกแล้วคุณก็อินทิเกรตต่อไปง่ายๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยของเราครับในสแควร์รูทของเราในสแควร์รูทมันไม่ง่ายไงครับเพราะว่ามันใช้อะไรยุบได้มันยุบไม่ได้เห็นไหมครับพอมันยุบไม่ได้มันก็จะติดตัวแปร t แล้ว t อยู่ในไส้ในของสแควร์รูทมันยิ่งยากกว่าใหญ่ครับโอเคไหมครับ6 โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปพบเจ้าหน้าที่เขานิดนึงนะคุณมีคำถามอะไรอีกไหมครับเชิญครับไม่เป็นไรครับ37ครับ37ครับผมอันนี้ครับสูตรของอาร์คเล็งครับเนี่ยครับ
อ๋อแอดขึ้นมาเชิญครับย่อลงเชิญครับใช่ครับอ๋อเดี๋ยวไฟล์เนี้ยผมส่งให้อยู่แล้วครับ Good Note อันเนี้ยเดี๋ยวส่งให้ตรงนี้เลยก็ได้ครับอาเชิญครับคำถามอื่นใดอีกมีอีกไหมครับหมดแล้วนะครับงั้นผมขออนุญาตจบปิดเครื่องนะครับเพื่อว่าผมจะได้ไปติดต่อเขานะครับโอเคtoday right ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ to to EE111 right this one and we gonna stay abandoned abandoned to right here rightเอา